A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu wasyarihu rahimahumallahu ta'ala wa nafa'ana bihima wa bi'ulumihima fid daraini amin ya rabbal alamin. Fala yasihur rahnu waqfin wa ummi waladin bi ijabin wa qabulin karahantu wartahantu wa yushtaratu ma marra fil bai'i min ittisalil lafdaini wa tawafuqihima makna wa ya'ti huna khilaful mu'atati min ahli tabarru'in fala yarhanu waliyun abangkana au jaddan au wasiyan au hakiman ma la sabiyin wa majnunin kama la yartahinu lahuma illa li daruratin aw ghibtatin zahiratin fayajuzu lahur rahnu wal irtihanu. Ilah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yasihur rahnu, dan sah oleh rahan, dan sahlah oleh gadai ataupun gala, bi ijabin wa qabulin, dengan ijab dan kabul. Contoh ijab dan kabul seperti rahantu, telah aku gadaikan, wartahantu, dan telah aku terima gadai. Jadi persoalan dilikat yang geken dengan rahan, tak jadikan satu benda yang berharga, yang nayum, yang mana benda tersebut boleh untuk diperjualbelikan. Tak jadikan barangnya sebagai jaminan untuk satu utang, yang mana ditunaikan utang daripada jaminan tersebut di ketika terpaksa ataupun tidak sanggup untuk membayar utang. Jadi karena demikian, kaitnya boleh dijadikan satu barang sebagai gala, sebagai barang jaminan pada barang-barang yang boleh untuk dijual belikan. Maka tidak boleh untuk rahan, tidak sah rahan pada surah harta wakaf. Kenapa? Karena harta wakaf tidak boleh untuk diperjualbelikan. Begitu juga ummi walad, budak yang sudah diwatak oleh Said, yang memiliki anak, maka itu tidak boleh untuk dibuat barang jaminan. Harta wakaf dan ummi walad itu tidak boleh dijadikan sebagai barang jaminan. Kenapa? Karena tidak sah ataupun tidak boleh untuk jualnya. Undang-undang barang yang boleh dijadikan jaminan adalah kullu ma jaza bai'uhu jaza rahnuhu. Tiap-tiap barang yang boleh jualnya barang, itu bolehlah oleh rahannya barang, gadainya barang ataupun galanya barang. Jadi mengenai tentang boleh ataupun sahnya gala ataupun gadai, itu dengan adanya ijab dan kabul. Dengan adanya ijab dan kabul. Baru sah tak pegot gala, baru sah tak pegot gadai, nyo bena ijab dan kabul. Ijab dan kabul. Yang mana ijab dan kabulnya merupakan salah sabuh daripada rukun rahan.
Rukun rahan ilikut put. Yang pertama si akid. Itulah si rahin dan si murtahin. Yang kedua marhun. Marhun adalah barang jaminan. Yang ketiga adalah marhun beh. Itulah utang. Dan yang keempat adalah sirat. Maka sirat merupakan salah satu daripada rukun rahan. Sama dengan sah rahan dengan adanya ijab dan kabul. Ya. Begitu juga yang sama dengan surah ijab. Wa mislul ijab istijab. Sama seperti ijab. Ijab adalah suatu lafaz untuk akad mempersebutkan rahan. Itu ijab. Sama dengan ijab adalah istijab, meminta ijab. Contoh seperti kata seseorang, kebanikun irhani, irhani, rahan olehmu akan daku. Ilake, hai kapurahan gedeh kelung, kapugala gedeh kelung. Nyo juga sama lagi ijab. Makanya contoh lafaz ijab kabul adalah contoh lafaz ijab rahan tu kalung perahan, kalung pegala ataupun kalung pegade. Contoh lafaz kabul irtahan tu kalung trimong gade, kalung trimong gala. Makanya lagi juga ketentuan bab masalah jual beli baru sah benar ijab dan kabul. Begitu juga pada surah gala benar ijab dan kabul. Hana semata-mata langsung juk hadir. Ya, karenanya salah sebuah rukun. Wa yustaratu mamarra dan disyaratkan akan barang yang telah lalu ianya barang barang yang telah lalunya pada baik. Daripada temang barang yang telah lalu min ittisalil lafzaini daripada menyambungkan dua lafaz. Daripada menyambungkan dua lafaz. Wa tawafuqihima makna dan daripada tawafuk cocok keduanya dua lafaz makna akan makna. Cocok keduanya dua lafaz akan makna. Jadi mengenai tentang lafaz ijab dan kabul pada surah gala nyo juga gesyaratkan lagi yang kali gesyarat ilikut ba'bek kiban nipat ba'bek bak lafaz ijab kabul bek kiban gesyaratkan ide bak ijab kabul ba'bek adalah bermesambung antara dua boh lafaz. Itulah lafaz ijab dan kabul. Berarti lafaz ijab baik diselangi oleh masa yang lama untuk kata-kata kabul. Dalam artian antara ijab kabulnya baik diselangi. Ijab menaikkan leurung rahan tu kalung perahan barangnya kekah. Hanya sesuatu dilai trip dia baru seut. Tahan tu kalung terima rahan. Kalung terima gala. Trip baru seut. Nyo hanjit. Bahkan karena gesyaratkan juga sama lagi ba'bek. Berarti ijab dan kabulnya bersambung. Bersambung. Maksud bersambung kiban maksud bersambung. Begah dalam wal muradu bi ittisalihima, maksud dengan bersambung keduanya dua lafaz adamu takhalluli kalami ajnabiyin. Ketiadaan diselangi oleh kalam yang ajnabi. Jadi maksud bersambung kiban hana diselangi oleh kalam ataupun pembicaraan yang hana menyangkut dengan rahan. Hanya menyebut surah hino. Berarti kalam yang lain. Biar diselangi oleh kalam yang lain yang hana berkaitan dengan gala. Munyoka diselangi oleh kalam yang lain yang hana berkaitan dengan gala, maka itu belum sah ijab dan kabul. Pakon karena diselangi oleh kalam yang lain. Ataupun terjadinya sukutun tawilun bainahuma, diam yang lama antara ijab dan kabul. Diam yang lama antara ijab dan kabul.
li diucapkan lafaz ijab oleh si rahin, kemudian hanai tersebut li si murtahin. Rahan tu ikut li si rahin. Li si murtahin dengik idu kerohin hana tersebut. Lalai kerohinan. Kemudian kad diselangi oleh masa yang lama baru tersebut. Tersebut irtahan tu kalung terima galaknya hanya hansah li ijab dan kabul. Kenapa kau syarat ijab dan kabul belum sambung? Budah bunuh ka diselangi. Ya. Kaileh. Ya, makanya maksud dua lafaz di sini adalah ijab dan kabul. Yang mana wahuma juz'a sigat, dan bermula keduanya ijab dan kabul itu dua buah juzuk daripada sigat. Wa mimma marra, dan sebagian daripada barang yang telah lalu pula fil bai' pada bai' adamu ta'liq, itu tiada ta'liq. Wa adamu ta'qid, itu ketiadaan memperwate. Ya, sebahagian lempat yang mensyaratkan ijab kabul jual beli adalah jual beli ijab kabul hanjut ta'liq, bai' yak ta'liq holain. Hanjut. Kau kan? Ya kaitkan lain nyo hanjut. Kena likat ipai bermasalah jual beli. Menanti ya puwate nyo juga hanjut. Hina bak surah gala juga lagi. Lagian nak tinggal likat ipai. Pak masalah jual beli. Berarti tercarakan dengan tanpa ta'liq, maka hansah beserta ta'liq. Berarti ijab kabul hansah minna ta'liq. Lagi contoh ikut in mata abi, seandainya mata ayah long, nyo sungguh long perahan dan nyo belang nyo kekah. Nyo hansah ta'liq. Hansah rahan. Pakon karena kait ta'liq. Begitu juga hansah untuk memperwate. Pegat akad gala dengan jalan memperwate nyo hansah. Tok. Rahan tu haza syahran dekat. Long perahan barangnya keka, long pegala barangnya keka, nyo sebulin. Nyo juga hansah. Kaya kan? Likat. Hansah. Ya. Makanya kiban yang disyaratkan nipat bak ijab dan kabul bak jual beli, begitu juga pada rahan juga disyaratkan yang demikian. Yang mumpun bila pakan ku gak bersama ijab kabul rahan dengan ijab kabul jual beli. Adzalika li'annahu aqdul mali, dan bermula demikian karena bahawa hal wasya'an itu akad mali, itu akad yang disebut harta. Hai rahan konyo harta cik konyo kan toh atai kun ta'rif rahan ni pak ta'rif galai liket ja'lu ainen, menjadikan suatu ain. Inyo munyo tekelilang kita lain nak tambah ja'lu ainen maliyatin, menjadikan suatu benda yang berharga, yang harga, yang boleh untuk jualnya sebagai jaminan, dijadikan sebagai jaminan dengan utang, yang mana akan ditunaikan daripada jaminan tersebut untuk utang di ketika adhar membayar utang. Makanya karena akad daripada rahannya sama lagi jual beli, maka disyaratkan ijab kabul juga berlagi jual baik pasal baik nak pisah antara ijab dan kabul, dan juga baik nak dikaitkan dengan wate, dan juga baik nak sangkut hal lain, dan juga baik diselangi oleh kalam yang lain antara ijab dan kabul. Kaileh. Onian tolong yang likat tawafuqihima makna, cocok keduanya ijab dan kabul akan makna. Ya. Jadi bercocok antara lafaz ijab dan kabul pada makna. Mamu yang dekat beda antara ijab dan kabul, apa makna? Nyo hansah haji. Contoh, kita kala, mamu yang dalam
ataikun wa tawafuqihima maksudnya adalah min tawafuqi bainal lafzaini, daripada cocok di antara dua buah lafaz pada makna. Falau ikhtalafa, maka jikalau berbeza keduanya dua buah lafaz fihi pada makna. Dua buah lafaz tu, lafaz ijab dengan lafaz kabul, nya berbeza pada makna. Tu contoh, qa'an qala seperti bawah berkata ianya seseorang, saukun ngentayong sirahin urang yang bergala. Kebaikun, rahan tuka hadza, aku gadaikan akan engkau akan ini, bi'alfin dengan 1000. Faqabala, maka menerima yang seorang, mengkabul yang seorang, bi khamsa mi'atin dengan 500. Dengan 500. Au qala rahantuka hadaini, ataupun berkata yang seorang, aku rahan akan engkau akan dua ini. Faqabala ahaduhuma, kemudian menerima ianya seorang akan salah satu keduanya, lam yasiha, niscaya tidak sah. Ianya ijab dan kabul, ataupun ianya rahan juga ataupun gala. Ya. Jadi ilikat masalah jual beli juga menan. Bertawafuk bab makna antara dua buah lafaz bersama bab makna, bercocok bab makna. Baik wata ijab zirtoh, wata trimong kaimang beloh. Nah, makanya kita kedi yang hamzah tu. Seandainya budak sedauri kun. Nyolong pegala barangnya kekah dengan terbaik apa? Dengan terbaik. Long pegala akan engkau akan ini dengan 1000. Budak trimong juga lah orang. Pada trimong bi khamsah dengan 500, bi khamsah mi'atin 500 trimong. Kalau trimong gala barangnya dengan 500 kg. Maka antara ijab dan kabulnya kongkah hana cocok leh. Kabeda sabah sirbe sabah tu 500. Ataupun hotel dipu ijab dua boh. Long pegala barangnya kekah. Long pegala berarti dua boh barangnya kan. Kai leh. Yang diterima salah sabah. Long terima yang nyo ke. Nya juga hansa. Pakal hansa karena hana tawafu antara dua buah lafaz pada makna. Ya, mbak. Tadi hana kugura-gura aja masalahnya. Ya. Ka. Wa ya'ti huna khilaful mu'atati, dan datanglah huna pada di sini khilaful mu'atah, oleh khilaf mu'atah. Ka. Jadi hai tungku bak surahnya huna di sini, dah di sini putar dengan hurufnya rahan. Di sini pada permasalahan rahan datang juga khilaf mu'atah. Khilaf mu'atah. Mana khilaf mu'atah? Yang tanpa adanya ijab kabul. Pada surah jual beli ada yang namanya mu'atah, bai' mu'atah. Bai' mu'atah adalah tanpa adanya ijab kabul. Tukar menukar suatu barang tanpa adanya ijab kabul. Ilikat konyona khilaf pendapat para ulama. Konyo kan? Jadi mengenai tentang khilaf ilikat bab masalah mu'atah, yang mendekan boleh, yang mendekan hana boleh, dan yang mendekan boleh khusus pada tempat yang boleh, pada barang-barang tertentu. Jadi bab surah rahan juga lagian. Pemananya ada juga rahan yang tidak ada ijab dan kabul. Ya, boleh menurut sebahagian para ulama. Karena sebagaimana khilaf mu'atah di belakang, dihino berlaku ci. Ya, makanya bila kala ini taikun khilaful mu'atah, artinya khilaf pada boleh jual dengan mu'atah. Jadi sebagaimana idea likat nak khilaf pada surah jual beli dengan mu'atah, maka juga hino lagi yang ci. Maka bukan hino fa ajazaha ba'du, maka memboleh akannya mu'atah ba'duhum oleh sebahagian para ulama huna pada di sini toh pada surah rahan. Wa mana'aha akharun,
dan menegah akannya mu'attah akharun oleh ulama yang lain. Oleh ulama yang lain. Jadi mengenai tentang mu'attah, nyo sama lagi bahasa jual beli. Tahu pegat akad apa kan jual beli tanpa adanya ijab kabul, ikut nak khilaf pendapat. Maka hina juga nak khilaf pendapat masalah mu'attah. Gimana maknanya? Dan sebagian para ulama pegalanya dibolehkan berarti dengan secara mu'attah, hana ijab dan kabul. Sebahagian para ulama yang lain nyo hana boleh mesti benar ijab dan kabul. Hana surah berarti untuk mu'attah dibolehkan. Sebahagian para ulama getegah. Yang ke pun. Wa qala fi Mughni, berkata ia tengku dalam kitab Mughni, wa suratul mu'attah huna, dan bermula surah mu'attah huna pada di sini, kama dzakarahul mutawalliyu, sebagaimana barang yang telah menyebut akannya barang oleh Imam Mutawalli, ayaqula, itu bahawa berkata yang seorang, aqridni asyrata, utangkan olehmu akan daku akan 10. La u'tiyuka, Banakan aqridni asyrata, hutang olehmu akan daku akan 10. A'tika hana lam. La a'tika. A'ti. La a'tiyaka, supaya bahawa aku berikan akan engkau akan pakaianku yang ini rahnan, akan sebagai rahan. Oleh fayu'ta asyrah, maka diberikan akan 10. Wa yaqbiduhu sauba, dan mengkabatnya seorang. Ada apa? Maka diberikan akan 10. Wa yuqbiduhu sauba, dan mengkabatnya seorang akan nyarahan akan pakaian. Bunoi kun ke baik kun putang le kata kelong tiplo. Hai kabi mu tampang tiplo. Kabi mu tampang tiplo. Supaya longjo pakaian longnyo kekah sebagai rahan. Mejok tu tiplo. Sungguh apa je? Sungguh je. Sungguh aku berikan akan engkau akan pakaianku akan ni akan sebagai rahan. Maka diberikan akan 10 dan mengkabat yang seorang akan nyarahan akan pakaian. Ataupun akan sipluh bunuh. Akan sipluh lagi. Jadi kebaikan surah rahan hino, mereka lelai bacut. Kun dalam kitab Mughni surah mu'attah bab surah rahan, itulah hana ajak kabul. Nyo lagi yang kagakun le yang kagak sebut oleh Mutawalli dikun le urang. Kebaikan le urang kaputang kelong 10 rubai mesti dikene. Sungguh longjo kekah pakaian longnyo sebagai rahan. Longjo kekah pakaian longnyo sebagai rahan. Kemudian dijok tu 10 rubai kayu. Kayu. Dan ikabat pakaiannya le urang yang jok siploh bunuh kan. Dan mengkabat ia yang seorang itulah sirahin bunuh. Akannya rahan akan pakaian. Icok aja pakaiannya. Jadi punya menan kan semata-mata munyo lagi ke dalam ni surah mu'attah dia hana pakai ucapan apa pua. Hai surah mu'attah kan nyo hana lafaz. Tapi no nak lafaz. Munyo tegedi yang dimaksudkan
di sini surah Mu'attah di sini lagi yang kau sebut dia mutawali, lagi yang kejadian di. Ikut ledra orang putang peng kelong di puluh rubai. Nanti puluh rubai berarti putang ilake di puluh. Ha? Berarti kena lafaz dia dah fikir apa ni Mu'attah ha? Kiban? Langsung bejuk je anak kan hotel belakang kan anak sore langsung bejuk je. Oh, kaptul. Ya. Kaptul hana lafaz hai. Tidak urus laki istijab ha? Oh, kena istijab. Istijab laki. Akhir ni. Oh, kaptul istijab. Ha, istijab. Putang peng. Kelong di perbai. Ha? Nyo lungjuk. Pakaian lungnyo kekah sebagai rahan. Kemudian ijok di perbai. Hanai kele. Hanai kun nyo pat lungjuk. Peng kekah di perbai. Nyo berarti nyo sebagai rahan. Pakaian sebagai rahan. Hanai kele menan. Kibancit awak taken hai kabu tampang kalau lebih terbaik pakaian lungnya nyo sebagai rahan budak urunyan kana lagi ikut ijo je pai terbaik dan pakaian sebagai rahan ijo je ikabat kalau terima kenyo hanai kun la fai kalung berahan ya berarti laganya adalah surah Mu'attah hino bab masalah rahan tempat ijab kabulnya menurut mutawali Betul ya. Ka min ahli tabarru'in. Ya, nya pernah ulang lah mengampu. Dan sahlah rahan dengan ijab dan kabul. Dan sahlah rahan dengan pusarahan dengan ijab dan kabul. Min ahli tabarru'in. Gimana mana? Yang ada ianya ijab dan kabul min ahli tabarru'in itu sabit daripada ahli tabarru' tabarru' ya jadi ayat tungku mengenai tentang rahan barusa guna ijab dan kabul yang mana lafaz ijab dan kabulnya daripada orang yang ahli tabarru' orang yang ahli tabarru' ya ahli tabarru'. Kemana ahli tabarru'? makna ahli tabarru' punya pegah wal muradu bi ahliyat tabarru' ahli tabarru' yang mutlak. Berarti ahli tabarru' secara mutlak. Tok teman ahli tabarru' secara mutlak wahiyat tastalzimu urusda wal ikhtiyar. Melazimi ianya ahli ataupun menuntut lazim ianya ahli akan rasyid dan ikhtiar kepilihan. Mana rasyid Salahuddin wal mal. God agama, tinai jaga agama dan harta sanggup. Salahuddin wal mal mana rasyid. Dan ikhtiar kena tai paksa. Jadi hina maksudnya para ujit pegat rahan nyo guna ijab dan kabul yang ijab dan kabulnya daripada ahli tabarruk bu urang yang jid tasarruf bu urang yang rasyid Salahuddin wal mal dan berikhtiar kena atas dipaksa legop ya benar kaileh benar telung bu makna min ahli tabarruk ke naat kan ke naat berarti naat dengan yang dibuangkan berarti muta'alaq min dengan yang dibuangkan sifat bagi barang sebelum artinya ijab dan kabul yang terjadi keduanya ijab dan kabul daripada ahli tabarru' berarti muta'alaq min bak yang dibuangkan ya kan dan sifat bagi barang segala. Berarti pak muta'alamin baksa sadiraini kena muta'alamin. Ataupun jadi tak muta'alak dengan yasihu. Tidak bermakna sahlah rahan dengan pusarahan dengan ijab dan kabul daripada teman sahrahan. Ya kan? Daripada ahli tabarru, orang yang rasyid. Nyo merupakan rukun yang kedua.
Toh akid. Akid. So si akid, si rahin dan si murtahin. Kan deh? Ya. Maka nak pegaju ke fala yarhanul waliyu, maka tidak mempegala oleh wali abang kana au jaddan, bapa ada ianya wali ataupun kakek, au wasian ataupun si wasi orang yang diwasiatkan, au hakiman ataupun si hakim, akan pun hanya dirahan dipegala oleh si wali mala swabiyin wa majnunen, akan harta si sabi dan si majnun, orang gila. Nyamban. Maka ketafriq daripada mufhum. Gimana ketafriq daripada mufhum? Ilikut kepegang sah rahan dengan ijab dan kabul, baru sah bu daripada ahli tabarruk. Orang ahli tabarruk. Maka menyokamenan terhadap wali baik ayah ataupun kakek. Kau kan? Mau kakek buat surah hana ayah dindai. Hai kakek je kepada wali pak surah. Dia bukan hana ayah. Ya kan? Maka terhadap wali ayah ataupun kakek diketika hana ayah dindai ataupun si wasi orang yang diwasiatkan ataupun si hakim nyamban nyo hanjuk gejak perahan gejak pegala harta si sabi, harta ane mit dan harta rumpungo hanjut ya hanjut ya hanjut ya. Kama la yartahinu, sebagaimana barang tidak menerima rahan ianya si wali lahuma bagi keduanya si sabi dan si majnun, anak kecil dan orang gila, illa li daruratin, kecuali karena darurat ya. Au ghibtatin zahirah, ataupun karena laba yang zahir, laba yang jelas ataupun laba yang nampak. Maka menyatu kedika legayan karena nak kemudaratan dan karena laba yang zahir, fayajudul lahur rahnu, maka boleh baginya wali oleh rahan wal irtihan dan menerima rahan. Ya. Jadi le wali tunggu, le wali ayah pun. Yohan ayah kakek. Kau kan? Ya. Olian si wasi, orang yang diwasiatkan, kan? Ataupun si hakim, basurah hanale orang yang malher, atau menyergui ayah sawali, kenyo ayah, menyergui hana ayah, kakek, ataupun si wasi. Pemana si wasi artinya daripada siman yang tertakkelah mati nyaman daripada keduanya. Ataupun si hakim dikutukah hana malhe, hana ayah, kemudian juga hana kakek, juga hana si wasi. Yang kelola asal wali ada yang hakim, ya kan? Hakim yang tukang kelola. Maka le wali tersebut nyo hanjut gak pegala harta si sabi dan juga harta si majnun dan juga mereka lain harta si safih. Nyo juga hanjut. Ya, hanjut. Pekan hanjut. Karena le walinyo na harta si sabi si majnun baganyan, harta si safih bas wali nyo konyo hana pai habaya kan. Hai ganyang kelola kan hana berempuak iwak sapu. Kayo kan? Sehingga hansah. Yang mana?
Atas bersama sebagaimana hansah terima orahan. Pegala juga hansah, terima gala berarti untuk keduanya juga hansah. Karena kan ahli tabarruk ente. Kan ahli tabarruk. Makna ahli tabarruk buno kenyo melazimi rasyid dan ikhtiar. Man kan ahli tabarruk kan ba harta kan. Kenyo kan hanya sebagai pengelola mentang kenyo kan. Ya. Jadi terima orahan bersama hukum hanjit perahan sama lagi hanjit terima orahan untuk si Sabi dan si Majnun. Ya. Boleh? Jangan. Jika ada dalam nyo alasan hana mohor lemo. La yajuzu rahnu wali. Jika lawan julai. Kadang mohor itu. Tidak bolehlah oleh rahan wali akan harta maulinya. Akan harta mauli. Mauli itu kan? Berarti si Sabi dan si Majnun ataupun si Safi. Ya. Tidak boleh rahan si wali akan harta si maulinya sebagaimana barang bahawa sesungguhnya si wali itu tidak bolehlah baginya si wali oleh menerima rahan harta si mauli. Wazalika dan bermula demikian karena bahawa sesungguhnya putar berah. Karena bahawasanya suali pada ketika ikhtiar itu tidak sahlah bahawa menjual ia suali akan harta maulinya kecuali dengan suatu keadaan yang dikabatkan, diterimakan. Wala yaqrudu dan tidak memperutang kecuali oleh qadhi. Boleh. Ilikat maksud daripada ahli tabarruk adalah ahli tabarruk yang mutlak. Dianya ahli tabarruk yang mutlak itu menuntut lazim akan rasyid dan ikhtiar. Maka itibit laju anak mit. Ya, pakon karena hana rasyid kan? Dan si Majnun dan si Mahjur alaih dengan Safih dan si Mukrah orang yang kena paksa. Ya. Nyan. Ya. Jadi terhadap si wali yang tukang kelola harta si Sabi dan si Majnun juga hanjut untuk gejak perahan untuk keduanya. Sama lagi hukum hanjut geterima orahan atenan keduanya. Pakan hanjut. Ayo kan? Karena le suali ketika ikhtiar hansah untuk ia pula harta mauliyah. Mana ketika ikhtiar hana paksaan lom. Hana tapu-tapu lom. Gecok ju harta anu ataupun harta rupungo gak pula ju ejut hanjut. Kau kan? Hanjut. Punya tekedi hana sesuatu yang memang dibolehkan untuk pula. Berarti sama dengan hidayah maksud ahli tabarruk bermulazimi ikhtiar. Berarti bujuk pula apa jangan galak. Faham boleh? Ataikun ahli tabarruk likut gaknya na harta kayan berharta tersebut gepegat ijab oleh yang ahli tabarruk. Maknanya makna ahli tabarruk yang mutlak itulah mulazimi rasyid dan ikhtiar. Jadi pajan masa mentang yang gena kelola, gena pakai hartanya, gena pegat transaksi hartanya bujut. Yang baru ahli tabarruk kan. Sila kita tanya nama to tak ada tu. Kau pajan masa mentang dia tak pegat, putar pula, putar putang terserah. Kau kan? Makanya bak harta anak mit hanjut. Pakon. Ya, kan? Karena kon daripada ahli tabarruk. Ya. Makanya aku pegang hansah untuk ia pula harta si mauli. Ya. Harta numi ada pun harta rupa kecuali dengan satu hal yang dibenarkan. Ya. Dan juga
yak putang harta hanjut kecuali yang jut si qadi. Illa bihali maqbudin. Tahu? Istisna illa bihali maqbudin aja. Ilikat kena apa? Di ketika ikhtiar, maksud di ketika ikhtiar nama apa? Di ketika wate darurat. Di ketika biasa. Nyole wali hansah le wali hansah untuk ia publo harta anak mit dan harta urumpu ada pelahir ju ataupun harta sisa fe, kecuali baru sah publo dengan keadaan yang diterimakan. Nah, sebuah hal yang memang diterimakan. Oleh yang pegang halau ke dan tidak memperutang kecuali oleh si qadi sama lagi pegang liket. Iliket qadi pakan je kena tinggal liket bermasalah liket. Qadi mesti dikedi geputang harta yang wilayah legatnyan. Harta sisa fe mesti bak qadi kena kan. Harta yang kena hajar mesti. Kena kan? Geputang le qadi kan je. Pakan je. Karena qadi lebut bet tua ngentu. Kau kan, hang rupok jaganya ni katnya, le tak bulain mentang sehingga keputang untuk tanaman. Kau kan? Kan je hukumnya? Menancik ino. Jadi di ketika wate normal, di ketika wate ikhtiar, hana kejadian tapu-tapu, hana hajat tapu-tapu, nyoyak perahan harta anak mit yang mentang ubud oleh ayah ataupun harta urung pungo oleh wali beno ayah ataupun kakek bila hana ayah ataupun punya ketika meninggal urungnya dua berarti urung yang kena wasiat ataupun urung yang kena wasiat juga hana berarti beralih kepada hakim. Nyo hanjut di ketika keadaan ikhtiar. Kaya kan? Kecuali barojut karena kemudarat. Karena mudarat. Munyokam mudarat nyojut. Nyokam mudarat jut. Ataupun karena nalaba yang tahir. Munyo dikedi kam darat jut. Bunuh konyo hanjut perahan dan hanjut terima rahan. Perahan harta nimit juga hanjut. Terima rahan juga hanjut. Bukan terima rahan. Terima rahan ada nimit, terima gala hanjut jit. Kecuali baru je karena darurat. Punya darurat gimana darurat? Berarti kau memang dilakai berat tak tat. Hal lagi ada pegah berarti makna darurat manuzila bi abdil mimma la budda min uqihi. Sebuah barang yang kebetulan kepada hamba yang tidak boleh tidak daripada terjadinya mesti watanya payah kepegala. Maka baru boleh. Begitu juga karena nalaba yang zahir. Karena nalaba yang zahir. Nalaba yang zahir. Gimana laba? Hati na kehasilan yang jelas untuk wali di ketika keperahan nyo kagak bolehkan. Mereka le. Hal dimakan ya, Bos. Jadi dengan hal dimakan ya. Hal diterimakan yang kaya apa? Darurat. Tak tahu haji. Dipaksa kalau ke ikhtiar. Maksud itu di ketika waktu normal biasa-biasa, nyo hanjut. Yang mana? Maka punya dikedi karena darurat dan laba yang zahir, maka bolehlah bagi si wali untuk perahan dan menerima rahan harta anak mit. Kan? Kiban? Laba. Hai laba keuntungan ju. Nyoke nak bercontoh kan? Istilahnya nak kehasilan yang jelas daripada puboroknya, perahannya. Mau punya dikedi contoh ini.
Heno hana ke pegah contoh. Ham ada keditakalan secara lahir. Pokoknya nak untung lah. Bila taperahan, berarti nak laba yang jelas. Nak hasil yang jelas. Bagi pegala harta si Sabi dan si Majnun. Nyau ke contoh apa? Nyau ke contoh aku kan? Nyau contoh labah nak apa kan? Nyau contoh zarurah. Jadi kalau bila kadang nak ke nak contoh zarurah. Ni contoh labah. Dalam nah. Qauluhu au ghibtati dhahirah ataupun karena labah yang zahir. Terpelihara dengan demikiannya dipelihara. Bakalu ke Aniarhana. Ke Aniarhana? Bakaluan.